Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na paˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ ca tcuh mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ, meuˇ htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ ca tcuh leh, chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te mehˍ le. Chi ve lehˬ, saˍ laꞈ awˬ to leh saˍ laꞈ ve teˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, chi aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la ve chaw ceuˬ hpehꞈ piˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ maˇ la tuˬ kaꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ paw sha la tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ piˇ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a dehꞈ ca hk'a dehꞈ te caˇ muiˬ caˇ leuˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ te ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ awˉ lawˉ peu htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha g'uˬ sheh uiˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ piˇ sheˍ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh naꞈ piˇ sheˍ mehˍ.